Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O tej godzinie Zbawiciel pragnienie cierpiał na krzyżu. Niech da chwalącym Go pieśnią pragnienie sprawiedliwości. Niech głodem prawdy ich przejmie i zaspokoi go sobą, by grzech od razu w nich budził, a cnota ich pociągała. Niech łaska Ducha Świętego proszących tak usposobi, by żądze ciała przygasły i duch oziębły zapłonął. Błagajmy Ojca i Syna i Ducha ich Najświętszego. Niech Bóg otacza nas pieczą, gdy w Trójcy Go wysławiamy. Amen. Nie chcę śmierci grzesznika, lecz aby się nawrócił i miał życie. Czyń dobrze swemu słudze, Panie, aby żył i przestrzegał słów Twoich. Otwórz moje oczy, abym podziwiał Twoje prawo. Jestem tylko gościem na ziemi. Przykazań swych nie kryj przede mną. Słabnie wciąż moja dusza z tęsknoty do wyroków Twoich. Zgromiłeś pysznych. Przeklęci są odstępujący od Twych przykazań. Oddal ode mnie szyderstwo i wzgardę, bo zachowuję Twoje napomnienia. Chociaż zasiadają możni przeciw mnie spiskując, Twój sługa rozmyśla o Twoich ustawach, bo Twe napomnienia są moją rozkoszą, moimi doradcami Twoje ustawy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Do Ciebie, Panie, wznoszę moją duszę. Tobie ufam, Boże. Niech zawód mnie nie spotka. Niech moi wrogowie nie triumfują nade mną. Nikt bowiem, kto Ci zawierzył, nie będzie zawstydzony. Wstyd spotka wszystkich, którzy łamią wiarę, idąc za marnością. Daj mi poznać Twoje drogi, Panie. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Prowadź mnie w prawdzie według swych pouczeń. Boże i Zbawco, w Tobie mam nadzieję. Wspomnij na swoje miłosierdzie, Panie, na swoją miłość, która trwa od wieków. Nie pamiętaj mi grzechów i win mej młodości, lecz o mnie pamiętaj w swoim miłosierdziu. Ze względu na dobroć Twą, Panie, dobry jest Pan i łaskawy, dlatego wskazuje drogę grzesznikom. Pomaga pokornym czynić dobrze. Uczy ubogich dróg swoich. Wszystkie ścieżki Pana są prawe i pełne łaski dla strzegących Jego praw i przymierza. Przez wzgląd na imię Twoje, Panie, wybacz mi winy, które są tak wielkie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Kto jest tym człowiekiem, który boi się Pana? Pan ukaże mu drogę wybraną. Będzie opływał w szczęście, a jego potomstwo odziedziczy ziemię. Bóg powierza swe zamiary swoim czcicielom i objawia im swoje przymierze. Oczy moje są zawsze zwrócone ku Panu, bo On uwalnia moje nogi z sidła. Wejrzyj na mnie i zmiłuj się nade mną, bo jestem samotny i nieszczęśliwy. Uwolnij moje serce od smutku. Wyzwól mnie od udręki. Spójrz na mój ból i utrapienie. Wybacz mi wszystkie grzechy. Zobacz, jak licznych mam nieprzyjaciół. Jak zajadle mnie nienawidzą. Strzeż mego życia i wybaw mnie, Panie,
by nie spotkał mnie zawód, gdy uciekam się do Ciebie. Niech prawość i niewinność będą mą obroną, skoro pokładam w Tobie nadzieję. Boże, wybaw Izraela od wszystkich jego niedoli. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nie chcę śmierci grzesznika, lecz aby się nawrócił i miał życie. Starszych, którzy są wśród was, proszę ja, również starszy, a przy tym świadek Chrystusowych cierpień oraz uczestnik tej chwały, która ma się objawić. Paście stado Boże, które jest przy was. Zachowywali przykazania Boga i prawa, które im nadał. Módlmy się. Wszechmogący Boże, Ty zbudowałeś swój Kościół na wierze apostoła Piotra. Spraw, aby wśród zamętu świata nasza wiara pozostała nienaruszona. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki.